Horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame sia debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiyangata ima epistel tu Minggu Septuagesima 5 Februari 2020 natar surat di buku panurirang Yesaya bidu 50 ayat sada rodi ayat siaa. Hujaha madihita songonom madidok hata ni Tuhata. Mangasahon gugu mahojo-jo unang pautok. Pangiar maswaram songon sarune jala pabotohot tu bangsokku pangalausion nasida dohot tu pinopar ni si Jakob dosa nasidai. Sai dilului nasida duaunian ari-ari jala dihalomohon parbinoto adyak kadalaku hirabangso na mangulahon hati goran jala nasodung tu madikon uhum ni debatana lam dipangido nasida musesi anawa ka uhum hati goran jala dihalomohon hajojono ni debata ninna do buasa tung marpuasa hami hapedang diidaho hupasipal hami daging nami hapedang di parduli horroham idama diari parpuasa umuna apala disima disubut tamu rohamu jala disosak-sosak kamudo pangulamuna idama marpuasa pihamu asama bahebada doho perselisian huhu mamastapi mangasahon gostong ni botohon unang dati hamu marpuasa songon nuaing aidak tarbahen sahat suaramu na tu banua gicang tung parpuasaon natar halumonau mai sadari di ocik jolmai rohana dipatuki uluna songonarung marpaheat di hori doho di sirabun tung parpuasao mai guaron jala ari lomoni rohani Jahoba da oddo parpuasao nahu halomohon har-hari aka ihot-ihot ni hajahaton palua aka talini auga jala palua halak nani rupa jala ropuhi nasa auga da oddo molo diponggoli horotim tu halak namale jala ditugi hoko tu jabum halak nadangol doho panakar-nakar molo diidaho halak namar saemara gabe dia biti hoi bana jala dang martabuni ho maradupo sibukmu jadi topuma bicar hati romu songo buha siang ari jala hato mertubur hahisa romu jala merdalan di julum hati goranmu hamuliau ni Jahoba manipuli sian pudim dungi jojo maho jadi alusan ni Jahoba maho imahatan itu hatta di hamuaka amanami dohot inanami roha na marsipaula tung suarong do makalomohoni molo dido marsipaula dus maira dohot na munafikate yesoi ngulu na berpura-pura atar songon atar didokon songon hidok ni edeyate atar didokon nenei pura-pura baik alai dang purba ate sotung murukan non aka marga purba pura-pura burju pura-pura mekel HP rohana sai songon nabadia HP godang do petahe pangalahon na berpura-pura nasai taida nasalilingon bui mai tapagajang di rohat tabi alai taingot ate sotung laos dohot tita mabahe songoni laos dohot tita rupani berpura-pura. Arong dohya songoni di tahun 2000-an salak pangidu-idu di julu ni Mall Metropolitan Bekasi Nuaing setiap hari nunga sai hudu libana di pinggir ni delani mangidu-idu. Di bae masih suatu tupak na manang tu dugul-dugul nai dungi dioleh sima dohot ubat merah gabe sai hira naluka maatong idau pak nai. Godang dona prihatin mamereng amat tay.
Alai diripu na toho mabugang patnay. Jadi di sadetiki adong mabua-bua naing dibuom Mall Metropolitan Bekasi. Hola dibigi ibana beritai mamitro perjulu ibana merikati. Soina makencang na merlujungi. Hapi adong ma na mamereng na merikati ibana. Gabi didok madibaga serohana. Na pura-pura hacita do hapi amaton na salilingon. Ninna ma di bagasan rohana. Ima jurupani contoh na ngulu na berpura-pura. Sayarong do na songoniate. Pura-pura hacita ni bana, pura-pura marpugus, hape soina ma gudang niartan. Adong dope muse na berpura-pura tangis, songon dana kate. Saya songon na tangis ma ibana, asa dikasihani omakna, manang bapak na ibana. Pura-pura sedih di parmoding ni todong nai, hape di bagasar rohana, hurakato pi mate, ninda di bagasar rohana. Hamu dongan saha porsiaon, marsi paulado bangso Israel di julu ni debata. Marsi paula, marsi tutu nasida na martangyangi, na marpuasai. Marsi paula, marsi tutu nasida na beribadai. Sahira nasida nama na sumitong. Sahira nasida nama na ubadiaan sian sasudi. Sayongon na marsi tutu nasida idaon mangalulu Jehovah. Hape holad di pamangan na do memuji debata. Tumakas di ayat 2 ro di ayat tului. Sai dilului nasida dua unian ari-ari jala di halomohon parbinotoa di akadalaku. Hira bangso na mangulahon hati goran. Jala na sodung tu madikon uhum ni debatana. Lam dipangidu nasida musesia naung akka uhum hati goran. Jala di halomohon hajojono ni debatana. Ninna do. Buasa tung marpuasa hami, hapedang diidaho, hupasipal hami daging nami, hapedang diparduli roham. Idama, diari parpuasa umuna, apala disima disubut tamu rohamu, jala disosak-sosak kamudo, pangulamuna. Hira bangso na mangulahon hati goran, jala na sudung tumadikon uhum ni debata. Seperti bangsa yang melakukan yang benar dan yang tidak meninggalkan hukum Allahnya. Hira seperti molonga didok hira manang seperti berarti daksik tong songonikan. Molo didok hira jolma ate ninna berarti dang jolma kan. Jadi adong dona hira-hira ada yang seperti baik kelihatan tapi jahatnya minta ampun, seperti menolong, padahal mau menodong. Hamu kadongan, dang di halomohod debata ngulu na marsi paula di tonga-tonga ni bangsoi. Marpuasa na sida asasai hira na burju na sida ideon ni debata. Hape di balik ni justru mabahen akan jahat do na sida tuaka na talup urupan nian. Idua sadidok debata marhiti si Jesaya tu nasida parpuasaon naso di halomohod debatado parpuasaon si songoni. Tuhan tidak suka ibadah yang demikian. Tuhan tidak suka dengan puasa yang demikian. Puasa yang Tuhan mau bukan di luar dia kelihatan alim, padahal di dalam hatinya maling. Idua sadidok di ayat 5 tung parpuasaon natar halomohonao mai sadari diocik jolmai rohana dipatuki uluna songon arung marpeahat di hori do di sirabun tung parpuasao mai guaron jala ari lomoni rohani Jehovah lapatan nakamang do tamuinang dang lomo rohani debata di ibadah si songoni dang lomo rohani debata mamereng parpuasaon si songoni. Na di halomohod debata ima saurdo nian hatana dohot pabahenan na. Jangan lain di bibir, lain di hati. Harus seirama perkataan dengan perbuatan. Diulahon ma songon natar surati. Gabe siulahon hatai deido didok topik ni minggu tai. Unang do hatana madok I love you. Hape I hate you. Songon nidok niya deya te.
Boy do hudok I love you tuho 10 hali pesadari danin na do. Alay dangi na upor lu diau hasian. Pembuktian na do ito. Ima dido edde. Hamua kadongan dadaholan bangso Israel na dikritik debata marhite si Jesaya. Nang hitape do di bagian ni. Buasa. Asa unang adongbe siya tonga-tongata na mangulu di ngulu na marsipaula. Alai naing ma tapatuduhon ngulu na marsitutu, ngulu na marpabahenan, hidup yang berbuat dadaholan dihita, dadaholat tuhalak alai tusaluhut. Jadi ngulu na marsipaula dang dihalomohot debata. Alai ngulu na marpangulaon ido na dihalomohon debata jalaido na tajaha marhiti turpuki atong margugo mahita patu pahosa di ngulu siganu pari. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Say pauratom may dibagasan rohanami be asa diperbuiho katami perbuih na denggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.